Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n letnin 28 ɣuct 2023. D acu gejdur? Surfet-iyi, c'est façon humoristique de commenter yiwen usali i d-tessufeɣ terbaɛt la JSK. Mačči d asali, c'est une annonce, une annonce. Alors, d acu ugejdur akka ara d-tessali, ara d-annonci la JSK akka deg yiḍ akini? Atan, donc, hata d acu i d-annonci la page-ines: préparez-vous pour une annonce passionnante. Voilà, smeɣreɣ-tt-id i ukessar akini. Donc, d acu l'annonce? Mazal nettraǧu, nettraǧu akkagi. Chaque fois nxeddem, nettaktualizi neɣ nettuqam, ulac, mazal ar tura. Ça fait 46 dqayeq ayakini i d-annonci akka terbaɛt la JSK di la page officielle-ines, une annonce passionnante, akka i s-tsemma, mais ur neẓri ara d acu-tt. On attend, on attend, en attendant, bien sûr, ad d-nawi ayen nniḍen, ad d-nawi ladɣa ɣef ayen i d-yeffɣen ass-akini, ama f la JSK, ama d ayen nniḍen. Bien sûr, en même temps, ad nsurveiller dihna la page officielle la JSK, ma d-yeffeɣ kra, ma d-yeɣli kra pendant akkagi le direct-agi i d-nxeddem. Donc, ass-akini d acu i d-yeffɣen? Belli txebber-d la JSK belli deg uheggi-nsen dihna di temdint n Tabarka di Tunes, finalement ad uraren timlilit tis rebɛa dinna ass n 30 ɣuct akini. Donc, mazal dihna akkagi tura turar snat temliliyin, akken teẓram, tamezwarut contre la JS El Ɛumran, i terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. Tis snat, bien sûr, d tin i d-yellan iḍelli, donc la JSK contre le Soliman, l'AS Soliman, i terbeḥ diɣen JSK 2 yiswiyen ɣer 1. Niqal tanonsi-d ad tili temlilit ass n 21 ɣuct, nettat terbaɛt la JSK akked terbaɛt l'AS Ariana. Ass-akini txebber-d belli ass n 30 ɣuct, c'est-à-dire uqbel timlilit akini n AS Ariana, ara d-yilin ass n 31 ɣuct. Donc, ass 30 ɣuct akini, ad turar la JSK nettat d l'Olympique Béja. Voilà, donc, d wakini i d asali i d-yeffɣen, essentiel i d-yeffɣen ass-akini ɣef leqdic d-yettilin dihna di Tunes, i tettheggi la JSK. Voilà d'ailleurs l'annonce i d-tefka. Donc, le match amical ad d-yili di le complexe sportif de l'hôtel La Cigale. Akka t-id-uran dihna, nnan-ak une quatrième rencontre amicale à Tabarka, la sixième du stage, vient d'être programmée pour le 30 août à 16h30 au complexe sportif La Cigale. L'adversaire sera l'Olympique de Béja, pensionnaire de la première division tunisienne. Voilà d acu i d-uqem, d acu kan qwan-d les commentaires di internet, imi ɛla ḥsab, effectivement, wid i d-yewwin ɣef temlilit akini, tarbaɛt n l'Olympique n Béja, ass n 30 ɣuct, ad turar timlilit tirɣuɣa, timlilit tis rebɛa tirɣuɣa dihna di Tunes. Donc, am wakken-nni, aṭas n wid i d-yewwin awal ɣef wayakini, nnan-ak, donc, ur tetturar ara d l'équipe première n l'Olympique n Béja. Donc, la JSK ad turar imahat d l'équipe réserve n l'Olympique n Béja, meɛna-s ur teǧhid ara. Mais l'essentiel, l'essentiel, c'est de, ticki ara d-tafeḍ akka imyuraren i wara txedmeḍ ayen rencontre, donc d atɛellem, d apréparé, ulac fell-as, mais d acu, d ṣṣeḥ, il faut être, akken qqaren, il faut être clair, imi d-annoncer la JSK, d lɛali ad d-tseddu belli, ad d-tini belli ce sera contre l'équipe, peut-être, de réserve, voilà, ad tt-id-inin akkagi, ulac fell-as, ulac lɛib deg-s, l'essentiel tesɛa, akken qqaren akken, sparring partner i d wara turar, c'est des sportifs, ula d widak d lɛali-ten, atna d myuraren i yesselḥay Rabaḥ Ben Ṣafi, ur xuṣṣen ara, deg-sen i d-salin yemyuraren uzekka. Donc ulac fell-as, d acu, la précision d lɛali, ama d tt-id-tedda la JSK pour éviter ad s-id-ttawin, ad d-ttawin les commentaires ɣef wayakini, ata, akka, akka, aṭas teẓram lhedrat i d-yettilin ɣef wayakini. Donc voilà, d acu, tura ad nexdem récapitulatif. Voilà. Anta temliliyin tid iɛeddan, bien sûr, ilaq ad rectifier dihina, donc l'AS Soliman akini, ilaq ad tseddu le résultat. Acḥal yeffeɣ? 2 à 1 iḍelli, donc yiwen yiswi yewwi-t-id Boualia. Voilà. Voilà. Donc voilà les matchs, amek i d les matchs, akkit timliliyin n la JSK dihina di, amek i s-qqaren, di Tabarka. Donc timlilit tamezwarut, JSK, JS El Omran 3 i terbeḥ la JSK. Iswiyen yewwi-ten-id Boualia dqiqa tis 23, Belache di dqiqa tis 66, Matuti di dqiqa tis 88. Waki d timlilit tamezwarut. Timlilit tis snat contre la JS neɣ l'AS Soliman, iswi yewwi-t-id Boualia dqiqa tis 43 akked Berkan di dqiqa tis 8. Donc, imi ara d-ilint temliliyin akini n Tabarka, ad d-ilint umbeɛd temliliyin, snat temliliyin di Tunes tamaneɣt, di la capitale tunisienne, imi à partir du 1er septembre, terbaɛt la JSK ad d-terfed lqecc-is i Tabarka, ad truḥ ɣer Tunes tamaneɣt. Dinna, bien sûr, ad qqimen 5 yyam. 5 yyam akini, sin wussan, c'est des matchs ar uraren. Donc, deux matchs, amezwaru contre le Cap Bizerte, ass n 3 septembre, ma d wis sin contre le Club Africain le 5 septembre. Voilà, donc, d waki i d le programme, nna-yas ad t-id-nini, ad nuɣal fell-as. Di tama-s, terbaɛt n la réserve yesselḥay Rabaḥ Ben Ṣafi, ass-akini tfuk, amek i s-qqaren, le stage-ines. Annoncé, yewwi-d Rabaḥ Ben Ṣafi awal di la page Facebook n la JSK, tzemrem ad terzum, ad twalim d acu i d-yenna ɣef le stage akini. Voilà, donc nettraǧu ma yella kra d-iffɣen, normalement 8, ma tɛeddi 9, 9:30, akkenni la JSK tessufuɣ-d isallen i teswiɛt akini, balak ad d-annoncer un joueur. Effectivement, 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 il y a une double annonce, hein. Effectivement, c'est une double annonce. Ma tebɣam, c'est une double annonce. Tura ad tt-id-nqeɛɛed, bien sûr, ad tt-id-nexdem. C'est une double annonce. Surfet-iyi dqiqa, effectivement. Donc, ttwaliɣ dihina. Donc, d amyurar ajdid i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Ad wen-t-id-nesken, bien sûr. Voilà, ha-t-a, la 12e recrue, donc, n la JSK. Win i t-id-ixeddmen diɣenni, c'est un joueur meɛruf diɣenni di, voilà. Surfet-iyi dqiqa, dqiqa ad t-id-nessali, voilà. Akka d-twalim dakini, surfet-iyi, anwa ajoueur, ad t-id-nessali. Donc, passionnant sakini, tura ad nɛeddi, voilà, ha-t-a, Ɛaziz Xeyyal iqeddem-d, d Ɛaziz Xeyyal, donc l'ancien dirigeant n la JSK, neɣ iqerreb ar Crif Mellal i teswiɛt-is. Donc la 12e recrue, c'est l'international tanzanien Habigoud Simon Msuva, 29 ans, attaquant, s'engage avec la JSK pour une durée de 10 ans. Voilà, de 2 ans, surfet-iyi. Ara zid kan, xaṭer aql-aɣ en direct, nxeddem en direct. Ad d-nessali le texte akini, ad t-id-walim, le texte d acu i d-tenna la JSK ɣef wayakini. Donc, d Ɛaziz Xeyyal i t-id-ixeddmen. Voilà. Voilà. Akkagi, c'est clair, akka t-id-tettwalim, hein. Tettwalim-t-id normalement. Voilà. Voilà. 12e recrue, l'international tanzanien Happy Good, Happy God, Happy God, God, mačči Good, hein, God. Happy God, Simon Msuva, 29 ans, attaquant, s'engage avec la JSK pour une durée de 2 ans. Voilà, akka tettwalim, donc c'est une surprise, double surprise, hein. C'est une double surprise, imi ara nwali akka hina. Tamezwarut nwala udem aqdim yettɛawan la JSK, bien sûr, d Ɛaziz Xeyyal i d-ibanen i tikkelt tamezwarut akka s wudem unṣib, d netta i d-iqeddmen amyurar akini, donc iban-d akkagi tura belli il y a une double annonce. Tamezwarut d le joueur akini, Simon Msuva akini, i d-recruté la JSK pour 2 ans, mais en même temps, officialisé de la JSK tuɣalin n Ɛaziz Xeyyal akkagi tura di la direction n la JSK, puisque ḥaca ma yesɛa un statut de dirigeant i la JSK, ara d-ibin akkin Ɛaziz Xeyyal, donc voilà, Ɛaziz Xeyyal, netta i d-iqeddmen la 12e recrue, u diɣenni ma nezmer kan ad d-nernu, imahat diɣenni Ɛaziz Xeyyal am akken i remplacé les dirigeants nniḍen i yerzan merra ar Tunes. Donc d netta i s-istenyan ass-akini, donc voilà, iqeddem-it-id. Ad s-nini mebruk, mebruk i la JSK, donc c'est une surprise, une double surprise i d-yeḍran akkagi. Double surprise, tamezwarut d le joueur akka i heddren fell-as acḥal ayakini, apparemment yecreḍ aṭas n yedrimen. I taggara, diɣenni, la surprise nniḍen, d Ɛaziz Xeyyal tura i d-ibanen s wudem unṣib di la structure n la JSK. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-agi. Ad s-nini kulci mebruk i la JSK. Ncallah ad d-yawi kra n ujdid umyurar akini. Ncallah ad d-yawi ayen lɛali i la JSK. Voilà, nettkemmil, ur ẓriɣ ara ma yella kra ad d-ssufɣeɣ nniḍen n la JSK. Il vaut mieux d'actualiser dinna. Voilà, donc il n'y a rien d'autre. Menɣir takini, taki d la nouvelle, annonce-id, préparez-vous, une annonce passionnante, effectivement, l'annonce passionnante takini, donc takini i d-annoncé le joueur tanzanien, c'est un international, hein. Yesɛa 29 iseggasen di leɛmer-is, donc il s'engage pour une durée de 2 ans avec la JSK. Voilà, takini, donc qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen i d-nḥawec i wass-akini, ma tebɣam ad asen-id-teslem. Tanemmirt. Akka tura ad nruḥ ar Uqbu, ar Uqbu, tarbaɛt n Uqbu, ula d nettat tettheggi i tilɣuɣa, la Ligue 2, akken teẓram tuli-d la Ligue 2 aseggas akini, donc asleɣmay-ines Mufdi Cerdud yettheggi, atan rzan ass-akini ɣer terbaɛt merra dduklen ɣer, amek i s-qqaren, ɣer Cclef, anda ad xedmen un stage, ma d ass n 9 septembre. Wwḍen ass-akini ar dihina, ɣer Cclef, donc akka tettwalim dihina, la délégation de l'Olympique d'Akbou a pris la route ce matin à destination de la ville de Chlef. Tessaweḍ tameddit akini, est arrivée cet après-midi à 17h30 au lieu de regroupement et de stage. Les coéquipiers de Lounès Zidi ont pris leur quartier au sein de l'établissement hôtelier le Mirador Palace. Donc, atnad di le Mirador Palace, rnan précisent belli d yiwen usensi lɛali. Donc, voilà, l'Olympique Boqbou, ula d nettat tettheggi, imahat, ncallah, ad d-tali aseggas akini la Ligue 1, pourquoi pas. Tesɛa les capacités, tesɛa un joueur d lɛali-ten, texdem un bon recrutement, apparemment, un bon recrutement, au moins min la JSK, tewwi-d des joueurs lɛali. Donc, d'ailleurs, texdem tlata les matchs i turar, terbeḥ-iten i tlata, sin deg Uqbu, contre la réserve la JSK 1-0, contre Nnahd sin yiswiyen ɣer yiwen, 2 à 1. Ma d timlilit tis tlata, turar-itt contre l'équipe militaire n Lezzayer, Alger, takini deg unnar n Ḥidra, terbeḥ diɣen sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, takini d ayen yeɛnan tarbaɛt Boqbou, nettmenni-yasen, bien sûr, ad nejḥen ula d nutni aseggas akini, ad d-afen iman-nsen, ad d-awin, ad d-alin, pourquoi pas, ɣer la Ligue 1. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil isallen, ad nkemmel isallen nniḍen. Tanemmirt. Tura ad nawi ɣef la FAF, la FAF yettheggin l'Assemblée Générale élective-ines, bac ad tessali les dirigeants ijdiden di taggara, donc, gar-aneɣ kra n wussan. Donc, iḍelli i d ass aneggaru pour le dépôt des dossiers, déposin tlata iqerray n wid ara yeddirijin, yebɣan ad dirijin la FAF, wagi d Meẓyan Iɣil, yettwassnen, un ancien joueur international, entraîneur, yettwassen ɛla kulli ḥal. Abdelkrim Medwar, président de la LFP, ur nessin Abdelkrim Medwar acḥal iseggasen akini d netta yettḥerriken la LFP. Walid Sadi, wakini qqaren, nekk personnellement ur ssineɣ ara mliḥ, mais ẓriɣ kan belli yeqdec seddaw leɛnaya asmi yella Rawrawa. Donc c'est une façon de dire belli d netta i d l'héritier n Rawrawa i temsalt-agi. D'ailleurs, heddren belli ad yili Rawrawa, ad yili di le bureau fédéral comme un membre d'honneur kan, ur yettdiriji ara, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen. C'est pas confirmé, hein, d lehdur kan akka. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Donc, akken teẓram, le programme, Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ lprogram-ini anda yeqqel. Surfet-iyi, waqila ulac-it, ur ẓriɣ ara anda yeqqel. Voilà, ur ẓriɣ ara anda yeqqel. Donc, voilà, d acu kan ara d-nini, on espère belli tilufa ad ɛeddint akken iwata, ad ɛeddint tlufa mebla iɣeblan gar les concurrents akkenni. Tanemmirt. Ad tfehmemt belli ad nɛeddi ar l'agenda culturel, bien sûr, akka tettwalim dakini d Rabeḥ Ɛaṣma, surfet-iyi, truḥ l'image diɣenni, truḥ-aɣ l'image, ad d-uɣaleɣ, surfet-iyi dqiqa kan, ad d-nerr l'image. Non, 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 non. Nesɛa les caméras, les caméras yakini xelqent-aɣ iɣeblan, ttruḥunt, ttuɣalent, ttruḥunt, ttuɣalent. Ay. Surfet-iyi, dqiqa. Dqiqa. Truḥ l'image. Ayen akka. Non, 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 non. C'est un virus neɣ i ɣ-d-ikecmen. C'est un virus i ɣ-d-ikecmen. Surfet-iyi dqiqa. Voilà. Akka, ad nɛeddi l'agenda culturel, akka tettwalim, yettbin-d dakini Rabeḥ Ɛaṣma i d-igran tiɣri ass-akini, ixebber-d di la page Facebook-ines belli le gala-nni i yenwa ad t-yexdem ass n 29 ɣuct di Atlantis Beach di tama n Bgayet. Finalement, ur t-xeddmen ara ass n 29 akini ɣuct, lmeɛna-s azekka, ur t-xeddmen ara azekka, ad t-xedmen ass umenzu n septembre deg unnar n stade Ben Ɛelwac di Bgayet. Donc, dinna ara d-yili le gala-yakini n Rabeḥ Ɛaṣma, c'est un gala de solidarité, d lemɛawna ad jemɛen idrimen i wid yenḍerren i tmes unebdu-yakini. Donc, voilà, yexdem-d l'annonce-akini, yessefhem-d belli ur d-yettili ara, donc, L'événement akkin mačči le 29, ce sera le 1er septembre. Wid i d-yuɣen les tickets pour le 29, les tickets-nni, ils sont valables pour le 1er septembre deg unnar n Ɛelwac, akken s-qqaren, di Bgayet, bien sûr, Ben Ɛelwac, di Bgayet, sufet-iyi. Voilà, deg diɣenni di les activités artistiques i d-yettwaheggayen ussan akini, tlata akini, Ḥasan Aḥras akked Lexḍer Sennan ara yecnun ass n larebɛa 30 ɣuct, meɛna s lazekka, donc ad cnun di Hôtel de Best Titanic, d akken deg ubrid Iɛeẓẓugen, bien sûr, tessnemt, yiwen usensi ameqqran, c'est un complexe, dinna, un hôtel complexe, aṭas n leqdicat i yesɛa diɣenni. Donc, timlilit akini ad d-tili ɣef 10 n yiḍ, wi bɣan ad yerzu, ad d-iḥḍer, aɛẓer akki ccna. Donc, ad bdun ɣef 10 n yiḍ, ɛla ḥsab akken d-teffeɣ l'affiche-nni, win yebɣan ad yeḥḍer, 700 idinaren, lmeɛna-s 70000, win yebɣan ad yeḥḍer leqdic akini. Lani Rabaḥ, Lani Rabaḥ netta ad yecnu ass umenzu n septembre, donc di Greenland Park Ukeffadu. Tzemrem ad terzum ar dinna, donc spécial famille, donc ɣef 5 n tmeddit ara yecnu Lani Rabaḥ, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad twalim leqdic, ccna n Lani Rabaḥ yettwassnen diɣenni, d yiwen unaẓur ifazen, bien sûr. Voilà, nettkemmil leqdicat diɣenni ara d-yilin ussan akini, donc ass n 7 septembre, mazal lweqt ɛla kulli ḥal, d akini théâtre plein air Muḥya, la Maison de la Culture Mulud At Mɛemmer, ad d-yili yiwen uɛeẓẓar s ccna d Nuria, Lila Borsali, Ɛannu, Bilal Ɛannu, akked Ɛmer Azɣal, Azɣal, akken i d-ɣriɣ, suref-iyi ma ɣelṭeɣ. Donc, voilà, ad cnun, c'est gratuit, d akini baṭel, win yebɣan ad iruḥ ad yeḥḍer di théâtre plein air, d akini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu l'activité nniḍen, pratiquement, c'est tout. Balak kan ad d-nawi awal ɣef les transporteurs n tɣiwant n Wagnun, yebdan ass-akini un mouvement de grève, mbeɛd imi tanemhalt usiweḍ neɣ la direction des transports teṭleb-asen ad délocaliser leqdic-nsen di la gare routière n At Wagnun ar la gare routière n Buxalfa, ɣef teɣzi n sin wussan. Sin wussan, xaṭer xedmen des travaux d'aménagement dinna, di la gare routière akini, ɛla ḥsab les déclarations unemhal n ttawilat usiweḍ neɣ le directeur des transports, Mass Edouard Mourad, ifi i d-wwi awal ass-agi la page Facebook n Radio Tizi Ouzou, ata le texte i d-wwin. Donc, nutni ur sen-yeɛǧib ara lḥal akkagi, parce que ad contournin, ahat yebɛed fell-asen, neɣ ur neẓri ara ɛla kulli ḥal. Lmuhim, tama n Wagnun, atan tella la grève des transports. Voilà, d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, muɣlit ɣer diɣenni, ur nettu ara kan diɣenni, tella tmeɣra n tbexsisin i d-itteddun di tɣiwant n Yillulen, di taddart n Lemṣella, ass n 31 ɣuct akini, akked d ass amenzu n septembre, lmeɛna-s ass n lexmis d wass n lǧemɛa yakini, zdat-neɣ muɣlit ɣer. Donc, wi bɣan ad yerzu ar dinna, c'est l'occasion ad d-iwali taddart ancienne, amek i tettwaxdem, rziɣ ar dinna acḥal d abrid, effectivement, ad d-twalim taddart n Leqbayel n zik, xaṭer ǧǧan ixxamen iqdimen, qqimen akkenni, ils ont aménagé akked la place-nni, tettwalim la placette, cebḥent tudrin daxel, mais malheureusement, tudrin-nneɣ tura i tmurt n Leqbayel, ad d-teffɣeḍ kan syenna, deg iberdan nniḍen, gar tudrin, gar tɣiwanin, malheureusement, yeqwa lewsex, c'est dommage, et c'est dommage, et c'est dommage, i tikkelt nniḍen. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad actualiser une deuxième fois. Des fois, balak ma trekrutin d wayeḍ. Balak tewwi-d la JSK un autre joueur, apparemment ulac. Donc, dayen, l'essentiel, akkagi. Donc, l'essentiel, la soirée akini, d amyurar akini i d-tewwi la JSK, neɣ la nouvelle passionnante akini i d-tewwi la JSK. D takini d waki d isali ameqqran n wass-akini. Donc, d Aziz Xiyal i d-iqeddmen l'international tanzanien Msuva, akken s-qqaren Happy Good Salomon Msuva, 29 ans, attaquant, yestenyan leɛqed n sin iseggasen akk d la JSK, d tagi l'information principale n wass-akini. Voilà, ncallah ad terbeḥ fell-as la JSK. D aya kan i nezmer ad t-id-nini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.